Bydd y fideo hwn yn rhoi awgrymiadau i chi ar beth i'w wneud os byddwch chi'n deffro yn ystod y nos ac yn methu a mynd yn ôl i gysgu. Gall hefyd helpu os ydych chi'n cael trafferth i gysgu pan fyddwch chi'n mynd i'r gwely. Meddyliwch am y fformiwla dioddefaint yn hafal i boen lluosi hefo ymwrthedd. Pan na allwn gysgu, peidio â chysgu yw'r boen yn y fformiwla. Drwy ychwanegu ymwrthedd, sy'n beth cwbl ddealladwy i'w wneud, rydym yn gweithygu'r sefyllfa ac yn cynyddu ein dioddefaint. Ond beth a olygir wrthwynebiad? Ein meddyliau yn aml sy'n creu gwrthwynebiad. Enghraifft, efallai y byddwn yn meddwl, pam na allaf gysgu? Dwi ddim yn deg. Dwi ddim yn mynd i allu canolbwyntio fory. Dwi'n mynd i deimlo wedi blino'n lân, ac ati, ac ati. Gall y gwrthwynebiad hefyd ymddangos yn ein gweithredoedd ac ymddygiad. Efallai y byddwn nhw'n dechrau troi a throsi yn ein gwlau, o chneidio'n ddig, gwirio faint o'r gloch yw ei, neu estyn am ein ffonau. Os gallwn gael gwarad ar y gwrthiant, yna gall hyn leihau'r dioddefaint a chael effaith gadarnhaol ar y sefyllfa. Rydym yn gwerthfawrogi bod hyn yn swnio'n haws dweud na gwneud, ond gydag ymarfer, mae'n bosib. Felly, beth allwn ni ei wneud? Dechreuwch trwy anadlu'n araf ac yn ddwfn i'ch diafram. Yn lle gwirioni ar unrhyw feddyliau a gweithredoedd di-fydd, dywedwch, rwy'n gynnes o leiaf. Rwyf wedi cael nosweithiau gwael o'r blaen, a mae wedi bod yn iawn. Peidiwch â dadlau yn ôl am y meddyliau di-fydd. Gadewch iddyn nhw fynd a dod. Atgoffwch eich hun efallai nad ydych chi'n cysgu, ond o leiaf rydych chi'n gorffwys. Cofiwch, nad yw cwsg bob amser o dan ein rheolaeth, mae gorffwys yn. Edrychwch ar yr arfer o orffwys dwfn di-gwsg. Y syniad yw eich bod chi'n cael eich hun i gyflwr tebyg i gwsg sy'n caniatáu i'ch ymenydd orffwys yn ddwys a gall hyn eich helpu i deimlo'n iach. Os yw'ch meddwl yn poeni am unrhyw beth, addo eich hun y byddwch chi'n edrych arno'r diwrnod wedyn. Yn yr 20 munud rydych chi'n ei neilltuo i ganolbwyntio ar bopeth sydd ar eich meddwl. Dyma pam ei bod mor bwysig neilltuo'r amser yn ystod y dydd i fyfyrio ar yr hyn sydd ar eich meddwl, neu sy'n achosi straen i chi. Sylwch os yw'ch meddyliau'n eich bachu eto. Yn lle i hatab yn ôl, cyflwydiwch eich meddyliau'n dyner ac yn garedig. Dychmygwch sŵn fel petai tonnau'n rolio'n araf ar draeth. Rhowch eich llaw ar eich brest neu rhwbiwch eich braich yn ysgafn. Gall cyffwrdd fod mor bwerus wrth dawelu ein meddyliau. Mae rhai pobl yn hoffi defnyddio delweddaeth, fel cyfri defaid, oherwydd gall hyn hefyd leddfu'r meddwl. Neu drwy ddychmygu bod mewn lleoliad ymlaciol. Mae rhai pobl yn creu stori yn eu pennau, lle mae nhw'n brif gymeriad. Chwaraewch o gwmpas i weld beth sy'n gweithio i chi. Os ydych chi wedi gwylio pob un o'r 4 fideo yn y gyfres cwsg, gobeithio bydd gennych chi nawr nifer o awgrymiadau gallwch chi geisio ei defnyddio mwyn gwella'ch cwsg. Os yr hoffech siarad â rhywun, gallwch gael cymorth 1 i 1 gan aelod o'r tîm lles neu gwnsela. I drefnu apwyntiad, edrychwch ar y tab Iechyd a Lles ar y fewnrwyd. Neu, os hoffech gael rhagor o wybodaeth, gallwch ofyn i aelod o'r tîm cyswllt myfyrwyr. Ymwelwch â desg cyswllt myfyrwyr ar lawr gwaelod y ganolfan bywyd myfyrwyr, neu defnyddiwch ein porth cyswllt myfyrwyr ar-lein. Gofynnwch i'n chatbots eich cwestiynau pob awr o'r dydd pan fyddwch chi wedi mewn gofnodi i'r fewnrwyd, neu ffoniwch ni ar y rhif isod. Diolch am wylio'r gyfres cwsg. Rwy'n gobeithio bydd y syniadau a awgrymir yn eich helpu gael noson gwell o gwsg.